สบายดีคอยซื้ออาจารย์ Trevor. Today I will teach you the different sounds of the letters C and G. มื้อนี้คอยสิมาสอนการออกเสียงตัว C และตัว G. The letters C and G both have two sounds. This is how to know what is the right sound. We'll start with the letter C. The two sounds of the letter C are k, k, and s, s. ตัว C มีสองเสียงที่หนึ่งคือกับตัวขอไข่หรือตัวคอควายและเสียงที่สองคือกับตัวซอเสือหรือสอสร้าง To know which sound to make, you need to look at the letter behind it. ต้องเบิ่งทางหลังตัว C เพื่อฮู้สิออกเสียง s หรือว่า k. If the letters E, I, or Y are behind the letter C, it makes a s sound. ถ้าตัว C นำหลังด้วยตัว E, I หรือ Y ออกเสียง s. For example, spicy sauce, bouncy place. If the C doesn't have these letters behind it, then it makes a k sound. ถ้าตัว C บ่มี3ตัวนี้นำหลังออกเสียง k. For example, creamy cake, colorful cow. ตัว G ก็มี2เสียงที่หนึ่งคือกับเสียงตัวกอไก่เสียงที่สองคือกับเสียงตัวจอจอก The same rules apply to the letter G. If an I, E, or Y is behind it, the G makes a J sound. ตัว G ตามระเบียบคือกับตัว C. ถ้า G นำหลังด้วย E, I หรือ Y ออกเสียง J. For example, huge germ, gerbil, gym. If the G doesn't have these letters behind it, it will make a G sound. ถ้าตัว G บ่มี E, I หรือ Y นำหลังออกเสียง G. For example, glamorous goat, golden goal. Here is an easy way to remember these rules. If the G or C is followed by E, I, or Y, the C says S and the G says J. Did you see the gentle giraffe with a nice voice? Wow, amazing grace. That giraffe has the voice of an angel. There are some exceptions that don't follow the rules. For example, girl, gift, and gear. It is important to always pronounce the ending sound. การที่ออกเสียงสุดท้ายของคำว่าสำคัญตลอดตัวอย่างว่า space, race, strange, orange, large, garage. Remember, practice makes perfect. มันเฮียนมันฝึกซ้อมแล้วจะได้รับผลสำเร็จขอขอบใจ